Ddunit-iw d tidet d igenni, yerṣant deg-s wallen-iw. Di ddunit nekk d aberrani, deg-s ur illi ara usteɛfu. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Leslama-nwen ay atmaten d yessetma. Lweqt mi zedɣeɣ di tmurt, ad d-asent ɣur-i saɛa saɛa tilawin s timeqyasin, s tixutam d waggusen-nsent, ad iyi-ssutrent ma swant, yeɛni ma ṣenɛent leḥwayeǧ-nni s lfeṭṭa neɣ ddheb iṣeḥḥan iṣfan, neɣ ma s ccebbu kan ay ttemcabin ɣur-s. Amek ara issneɣ lxilaf? Ad berneɣ lḥaǧa-nni, ama d taxdemt, ama d tameqyast, ad nadiɣ kra limara ara yisfehmen ma yella d ddheb neɣ lfeṭṭa n ṣṣeḥ, neɣ ma d ayen icban kan ɣur-s. D ccher tura, imi nettmeyyiz lwaḥid acu d lmumen n Ṛebbi n tidet. Alaxaṭer llan aṭas medden ittusemman d lmumnin n Ṛebbi s lekdeb, yeɛni ulamma tebɛen leɛwayed n ddin, ur d-tban ara ṣṣfa n Ṛebbi di tikli-nsen. Ṛebbi yessefhem-aɣ-d deg wawal-is akken lmumnin n tidet llan am ǧhur ara yejmeɛ iman-is ass aneggaru, s lmital, d ǧhur ara icebḥen taɛmamt n lɛaḍima-ines, mi ara yeḥkem d agellid ameqqran ɣef lumma-s ara yettwajebden seg ixfawen merra n ddunit, d lmumnin n tidet. Ass-nni aneggaru, ala d wid idebɛen s tabeɛ Ṛebbi ara ikecmen ɣer ṛṛeḥma-ines, iwakken ara ilin i weḥmad d lɛaḍima-s. Ittwakteb: Kunwi yettkellen ɣef Lmasiḥ, segmi teslam, tqeblem awal n tidet, Inǧil n leslak-nwen, tettudebɛem s Ṛṛuḥ Lqudus yettweɛden, illan d aɛerbun n lweṛt-nwen ɣef lefdi n wid yuɣ Ṛebbi i yiman-is, i weḥmad d lɛaḍima-s. Kunwi iḥessisen tura, tettudebɛem kunwi s ttabaɛa-nni ara wen-isekcmen ɣer ddula Ṛebbi? Alaxaṭer ma tellam d lmumnin n Ṛebbi s uqemmuc kan, ass-nni ufreq ameqqran, ad ken-yini Ṛebbi: ṭixret fell-i, ur ken-ssineɣ ara. S lmital, ur tellim ara gar ǧhur-iw ittudebɛen s ttabaɛa-inu. D acebbu kan ay tettemcabin ɣur-s. Tamurt-iw d tidet d igenni, ur ittili ddnub dinna. Ad kecmen ɣer tmurt-nni wid iqeblen Sidna Ɛisa. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Ḥekkun ɣef yiwet tameṭṭut isem-is Zayna, yuɣen azrar icebḥen s 100 tiǧuhratin. D yiwet tamɣart i as-t-izzenzen akken nnejmaɛen at taddart deg tameɣra. Zayna tefreḥ nezzeh s uzrar-is, tewwi-t s axxam, tesken-it i urgaz-is mi d-yekcem ɣef lmeɣreb. At tamehbult i s-yenna: "Ɛni ur teɛqileḍ ara tiǧuhratin-agi ur ṣeḥḥant ara? Texdeɛ-ikem tamɣart-nni, tessexṣreḍ iṣurdiyen-im f ulac." "Imken," i s-tenna Zayna, "lameɛna ulamma mačči d tiǧuhratin n tidet, d lɛali-tent, ttemcabint ɣer tid n ṣṣeḥ, ur ttwalint ara lxilaf tiǧiratin-iw." Argaz-is yessusem, iffeɣ deg uxxam s zzɛaf. Anwa ara iɣelben tameṭṭut s tameslayt i d-ixemmem deg yiman-is? Azekka-nni, Zayna telsa azrar-is mi truḥ ad tsellem ɣef taǧaret-is i d-yurwen aqcic. Tewwi-yas kra n timellalin. Tufa aṭas n tilawin nniḍen dinna i tt-ittkazzben ɣef uzrar-is. Akken qeṣṣrent lwaḥid, tekcem yiwet taberranit. Yeɛni, ssnent tilawin imi d tafermlit ay tella ittdawin imuḍan n taddart-nsent. Semman-as taberranit imi ur tetbeɛ ara ddin ay tebɛent nutni, tseḥfeḍ abrid n Sidna Ɛisa. Tameṭṭut-nni, akken ay d lɛada-s mi ara tekcem ɣer ixxamen n medden, tejbed seg tasakuct-is taktabt n wawal Ṛebbi, tebda ad tqelleb deg-s, ad taf kra imeslayen ara yilin d lbaraka i tilawin-nni yennejmaɛen. Akken terfed s wallen-is, rsant ɣef uzrar n Zayna, tenna-yas: "Acḥal i yecbeḥ azrar-im! Wissen ma tessneḍ acu i d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is ɣef tiǧuhratin?" "Ur ssineɣ ara," i s-tǧaweb Zayna. "Ɛni tesɛiḍ dinna di tektabt-im kra imeslayen fell-asent?" "Ataya," i s-tenna tameṭṭut-nni. Ittwakteb-d ula igenwen tettemcabi ɣer yiwen waɛṭar ittqelliben tiǧuhratin lɛali. Yufa taǧuhret n ssuma tameqqrant, iruḥ izzenz ayen irkul yesɛa, yuɣ-itt. Mi tkemmel leqraya n yimeslayen-nni, tameṭṭut-nni tenna-yas i Zayna: "Acḥal i d-tefkiḍ i uzrar-im a Zayna? Efk-iyi-t-id." Zayna tedduqqes, amek i s-tenna: "Azrar-agi d ayla-w." "Yak seḥliɣ mmi-m umayen-agi iɛeddan," i s-tenna tafermlit. "Ɛni ur yi-tḥemmleḍ ara imi s-xedmeɣ lxir?" "Anɛam, ḥemmleɣ-kem," i s-tenna Zayna, "lameɛna ur zmireɣ ara ad kem-fkeɣ azrar-iw. Uɣeɣ-tt s wayen irkul sɛiɣ, ɛzizit fell-i." Dɣa tekker, teffeɣ deg uxxam, imi tenneḥcam bezzaf zdat tiǧiratin-is. Azekka-nni, tusa-d taberranit-nni s axxam n Zayna, teqqim, tqeṣṣer yid-s. S leɛqel tenna-yas: "Efk-iyi-d azrar-im a weltma, yak tḥemmleḍ-iyi." Acu ara texdem Zayna? Tebɣa ad terwel, lameɛna tikkelt-agi ur tezmir ara imi tella deg uxxam-is. Terja kan taswiɛt, dɣa tenṭeq-d: "Ax, fkiɣ-am-t-in," i s-tenna, akken tekkes seg ugerjum-is azrar-nni. "Awi-t! D tidet d lxir ameqqran i yi-txedmeḍ mi tsellkeḍ mmi seg lmut. Fkiɣ-am azrar-agi s lefṛaḥ, s ucekker ɣef wayen i txedmeḍ." "Aɛṭikem ṣṣaḥa," i s-tǧaweb tafermlit-nni, akken tejbed seg lǧib-is kra n lḥaǧa nniḍen, terra-t deg ufus n Zayna. "Ẓer acu-t wagi," i s-tenna i Zayna, "fkiɣ-am-t d tikci." Akken teldi tasenduqt-nni Zayna, tafermlit-nni teddem tektabt-is, tufa deg-s lmital-nni ay teɣra iḍelli, yennan: "Ddula igenwen tettemcabi ɣer yiwen waɛṭar ittqelliben tiǧuhratin lɛali. Yufa taǧuhret n ssuma tameqqrant, iruḥ izzenz ayen irkul yesɛa, yuɣ-itt." Zayna tesla imeslayen-nni mebɛid kan, imi tettwaɣleb s lewhama mi teẓra acu yellan di tasenduqt-nni tamecṭuḥt i s-tefka tafermlit. D yiwet taǧuhret tameqqrant, deg leɛmer i teẓra lmital-is. Tɛelleq ɣef lxiḍ n ddheb. Zayna ur tessin ara acu ara tini. Dɣa tafermlit-nni tenna-yas: "Ɛni taǧuhret-agi ur tif ara tin-nni nniḍen ay tesɛiḍ? D tidet cebḥen tiǧuhratin-nni, lameɛna ur ṣeḥḥan ara. Ma d taǧuhret-agi d tin n ṣṣeḥ, d tagi i yesɛan ssuma tameqqrant. Tura Zayna, eǧǧ-iyi ad kem-sfehmeɣ lmital n wayen xedmeɣ fell-am, d lmital n wayen yebɣa ad ixdem fell-am Ṛebbi." Akken i kem-ssutreɣ azrar-nni a Zayna, i kem-issuter Ṛebbi ad as-tefkeḍ wul-im. Ul-im, am ulawen n wat ddunit irkul, ur ṣeḥḥan ara merra am tiǧuhratin-nni. Acḥal medden cebḥen iman-nsen s wayen ur nṣeḥḥa ara, xeddmen lxir deg berra i wakken ara ten-skazben medden, lameɛna ulawen-nsen ččuren s lekdeb. A Zayna, Ṛebbi yebɣa ad ibeddel ccɣel-agi n lekdeb yellan deg wul-im, yebɣa ad ibeddel ddin-agi ay tetbeɛeḍ s uqemmuc, ad kem-yefk deg umkan-is laman iṣeḥḥan, d tikli yeṣfan. Taǧuhret-agi n ṣṣeḥ i kem-fkiɣ, tettemcabi ɣer leslak i yebɣa ad kem-yefk Ṛebbi. Ma tqebleḍ awal n tidet n Yinǧil, ma tumneḍ yemmut Lmasiḥ ad kem-ifdu, ad kem-yefk ul iṣfan s idammen-is, ad kem-itbeɛ Ṛebbi imiren s ttabaɛ-ines, s Ṛuḥ Lqudus ittwaɛden, ilan d aɛerbun n lwert, lwert-im, belli yuɣ-ikem Ṛebbi s yiman-is, ad tesɛuḍ amkan n lḥerma di tɛemmamt-is, ass-nni mi ara yejmeɛ aǧehhur-is. S ttabaɛ-agi n Ṛuḥ-is f wul-im, ad tettwassneḍ mačči d lmumen-ines s uqemmuc, lameɛna d lmumen n tidet i yuɣ netta. Tfehmeḍ a Zayna, tura lxilaf ilan gar lmumen n tidet d win ittemcabin kan ɣur-s. D lmital-agi ara kem-isfehmen. Ma tefkiḍ-as ul-im i Sidna Ɛisa, ul-nni iččuren d lexdeɛ d lekdeb, am tiǧuhratin-nni n lekdeb deg uzrar n Zayna, yebɣa ad kem-yefk deg umkan n lekdeb-nni ayen ilan d ṣṣeḥ. Yebɣa ad kem-yefk lbaraka-ines, lbaraka n lɛafu d tudert n dayem, lbaraka n Ṛuḥ Lqudus izedɣen deg wul-im, ara kem-isseǧhden ad tedduḍ tikli iṣeḥḥan. Akken kan ara tettusemmiḍ d lmumen n tidet, akken kan ara tesɛuḍ ttabaɛ Ṛebbi, ara kem-issekcmen ɣer ddula-ines ass-nni mi ara yejmeɛ aǧehhur-is. Acu ara textireḍ iḍ-agi, a gma, ay ultma? Ddin n lekdeb? Neɣ tudert n dayem i yebɣa ad ken-yefk Ṛebbi f wudem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ? I kečč kan ay izim n Ṛebbi, i kečč illan d amsellek, i kečč kan immuten fell-i, ad iliɣ daymen yinek. I kečč kan, i kečč kan, ya namsirt, i kečč kan. Ɣur-k kan taẓallit-iw, ɣur-k kul ass ad tali, ɣur-k ul-iw yettraǧu, uqem ṛṛuḥ-ik deg-i. Tiǧuhratin-nni n lekdeb wwin-as-d i Zayna lefṛaḥ i kra lweqt kan. Lefṛaḥ-nni ixfa mi tufa texdeɛ-itt temɣart-nni i as-t-izenzen. Aytmaten d yessetma, ula d kunwi ma tetbeɛem leɛwayed n ddin s tazmert-nwen, ad ken-sseṛwun i kra lweqt kan. Mi ara tawḍem ɣer lmut, ad yali ccek ameqqran deg wulawen-nwen, ad d-tinim: "Ɛni d tidet iɛfa-yi Ṛebbi? Wissen. Ad kecmeɣ ɛni mebla ccek ɣer ṛṛeḥma-ines? Wissen." Lmumen n Sidna Ɛisa ur d-iqqar ara wissen. Issen ayen i d-iqqar Ṛebbi deg wawal-is d tidet, belli ifka-yaɣ-d tudert n dayem, tudert-nni tella deg Mmi-s. Win yesɛan Mmi-s Ṛebbi, yesɛa tudert. Win ur nesɛi ara Mmi-s Ṛebbi, ur yesɛi ara tudert. Ttwaketben imeslayen-agi, aytmaten d yessetma, i wakken kunwi i yumnen s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad tt-tessnem, tesɛam, mebla ccek, tudert n dayem. Am akken tafaremlit-nni tessuter-as i Zayna azrar-is icebḥen s tiǧuhratin n lekdeb kan, i awen-issuter Lmasiḥ ulawen-nwen itebɛen leɛwayed n ddin, alaxaṭer yebɣa ad ken-yefk tidet d ṣṣeḥ deg umkan n lekdeb d asteɛmel. Lmasiḥ d win ur nettbeddil ara i dayem. Win itteklen fell-as ur ittneḥcam ara, la deg ddunit, la di laxert, imi yedder dayem ad icafeɛ deg wid-is. Issuter-awen iḍ-agi ad d-tasem ɣur-s, ad ken-yefk lɛafu, ad ken-yerr d arraw n Ṛebbi, mačči s uqemmuc, lameɛna s wul. Wid ara yennejmeɛ Ṛebbi ass aneggaru, am ǧehhur ara icebḥen taɛmamt n lɛaḍima-ines i dayem. Amin. I kečč kan, i kečč kan, ya namsirt, i kečč kan. Ccher-agi, tḥefḍem amek tzemrem ad d-tuɣalem d arraw n Ṛebbi n tidet s yisem n Lmasiḥ. Mi ara tqeblem Sidna Ɛisa d ameslak-nwen, yessefk imiren ad tḥefḍem amek ara telḥum deg ubrid-is. D wagi ara neḥfeḍ i kra lweqt sya ɣer zdat. Tella yiwet tektabt isem-is Tura telliḍ d lmumen n tidet. Tella kan teswiɛt-agi s tefransist. Bɣiɣ ad tt-ceggɛeɣ i wid ibɣan s wul ad tebɛen Lmasiḥ. Ihi, ketbet i Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco, sutret Maintenant que tu es chrétien. Ketbet i Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ma tettum isem n tektabt, sutret kan tektabt n wass wis 4 n meɣres, ad awen-tt-in-ceggɛeɣ. Ḥessiset lḥedd i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba nniḍen s teqbaylit. Akken tessnem, nnubat-agi irkul ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Ad wen-ibarek Rebbi. Azul fell-awen. Tamurt-iw d tidet d igenni, yerṣant deg-s wallen-iw, di ddunit nekk d aberrani, deg-s ur illi ara usteɛfu, yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i, yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Tamurt-iw d tidet d igenni, dinna ulac imeṭṭawen. Ayen akk illan deg umkan-nni yessefraḥ ulawen. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu.